малайдар, безнең менән бергә йырлы моңлы кәрәт куярга әзерһегезме? Улайһа башлайбыз! Музыкаль кәрәтдә бүген студияла егәрле, дәртле кыздар һәм малайдар. Шаян Хамай, Одан сәсле Камила, Батыр Урал, Кәләкәс Назгөл, Кайыл Тамырлан, Сәнгет Күтле Мәдинә. Нимә ул ритм? Дөрес, Урал, ритм. Тағы. Ритм атлаганда була. Ритм атлаганда була, дөрес. Йөрәктең ритм була. Дөрес, әйе. Сәгать тик-так, оның нәжетім була. Афарин, тик-так, оның да ритмы була, дөрес. Тағы. Ер вағында ритм була. Шығырдың да ритмы була. Афарин, барыһында дөрес әйттегез. Музыкала ниндәй ритм була? Тиз, дөрес, тағы. Уртаса һәм яй. Әйдәгез без шул ритмдарны моны сәпәкәйләп күрһәтеп карайык. Мәсәлән, әйдәгез тиз ритмны нисек күрһәтәбез? Дөрес, бу тиз. Әйдәгез яй ритмды күрһәтәйек. Бәлки бул уртасалыр? Әйдәгез яйрак булһын. Яй ритмды яйрак күрһәтәйек әле. Хәзер уртаса. Афарин. Ядыуга килгәндә, моны нотный дәфтәрдә битендәме, ритмды үзенең билдәһе менән билдәләйдер. Уны теория музыки, сольфеджио дәресләрендә өйрәнәләр. Шулай итеп, ритм музыкала гына түгел, һынлы сәнгатьтә, әдәбиятта, медицинала бар. Игътибар, музыкаль кәрәтнең шарттары. Беренчедән, мин һезгә 3 я 5 нота гына уйнайым. Шул көйдө ишетеп, һез йырды танырга тиеш буласакыгыз, дөресрәге йыр аша кунакты танырга кирәк буласак. Икенчедән, һез кунакка үдегездән йырды, кунак һезгә үденең йырын өйрәтәсәк. Шулай итеп, без бер юлы 2 йыр өйрәнәсәкбез. Шәп бит? Шәп! Әйе. Һез әзерһегезме? Әйе. Уйнайыммы көйен? Әйдәгез. Дүртәүдә уйнаным. Нимәгә улайыз? Әйдәгез һигез. Һигез? Так, әйдәң һигез булһын ти. Дүртәүдән генә танып булмай, әйме? 4 нотаның гына ишетелә көй матур икәне. Оны кем йырлай? Уны егет кеше йырлай. Нисә Көй яшь матур. Нисә яшен белмәйем. Көй бик матур, әйме? Әйе. Был йыр нимә тураһында? Был йыр мөхәббәт тураһында, йылмайыу тураһында. Йылмайырга кәрәк. Бик матур йыр. Тағы, әйдәгез. Көйі матур. Кайдалар ишеттем? Танышмы? Таныш йырмы? Бәлки кайдалар ишеткәнегез бардыр? Мин юлдашта ишеткәнем бар һымак. Әйе, дөрес. Радиола был йыр яңгырай. Әйдәгез. Матур. Хәзер белдек, ир-егет йырлай. Был йырды радиола ишетәбез. Бәлки таныш йыр бит инде ул. Шәп йырмы, яй йырмы? Был йыр уртаса дип әйтелем. Бәлки тиз. Яй түгел. Был йырсы менән сыгыш яһанакмы? Юк, был йырсы менән без сыгыш яһаганыбыз юк. Бәлки киләсәктә булыр. Берәй йыр. Я. Һин йылмайһың. Дафарин, һин йылмаяһың. Илгиз Абдрахманов. Был Илгиз Абдрахмановтың «Һин йылмаяһың» дигән йыры булды. Бернисә минуттан ул безгә кунакка киләсәк. Кунак килгәнсе, күнегүләр эшләп тауыш йылытып алайык. Беренче күнегү ул пульс дип атала. Без һеҙҙең менән бөгөн ритм тураһында һөйләштек, шуға был күнегү урынлы булыр. Пульс дип атала. Үҙебеҙҙең алдыбыҙға ҡулдарҙы һонабыҙ һәм тын алабыҙ танауҙан. Йәйелеп китә ҡулдарыбыҙ. Хәҙер күрһәтәм. Туҡтайбыҙ. Тағы берҙе. Тын алғанығыҙ ишетелергә тейеш. Туҡтайбыҙ.
ул бер ритмда гына булырга тиеш. 2 тапкыр эшләйбез һәм бергә туктайбыз. Тагы бердә тын алганыгыз ишетелергә тиеш. Башланык. Тагы бердә. Анашылай, афарин. Ярдан күддәре аңлашылһын өчен яхшы дикция кирәк. Хәзер без һезнең менән тиз әйткез өйрәнәбез. Һезнең зөфәр бөдрә булһа, безнең зөһрәлә бөдрә. Ягыз. Һезнең зөфәр һәм зөһрә. Бөдрә булһа, безнең зөһрәлә бөдрә. Афарин. Бөдрә булһа, безнең зөһрәлә бөдрә. Афарин. Әйдәгез, тизрәк кабатлайбыз. Һезнең зөфәр бөдрә булһа, безнең зөһрәлә бөдрә. Һезнең зөфәр бөдрә булһа, безнең зөһрәлә бөдрә. Мына шулай китә. Әйдә, Мәдинә һин кабатлап кара. Һезнең зөфәр бөдрә булһа, безнең зөһрәлә бөдрә. Әй. Тагы бердә. Һезнең зөфәр бөдрә булһа, безнең зөһрәлә бөдрә. Афарин, әйдә Һомай. Безнең зөфәр бөдрә булһа, безнең зөһрәлә бөдрә. Зөфәр һәм зөһрә. Зөфәр, зөһрә. Әйдә Камила һин әйт. Зөфәр бөдрә булһа, безнең Зөфәр, башта зөфәр, шуннан зөһрә. Һезнең зөфәр бөдрә. Бөдрә булһа, Безнең зөһрәлә бөдрә. Итегездә калдымы, Камила? Безнең зөфәр бөдрә булһа, безнең зөһрәлә бөдрә. Урал ятлап алды. Белә, был тиз әйткесте. Тамерлан, һезнең зөфәр бөдрә булһа, булһа, безнең зөһрәлә бөдрә. бөдрә. Афарин, әйдәгез тагы берде бергә әйтәйек, 3 тапкыр тиз итеп, әйдә. Һезнең зөфәр бөдрә булһа, безнең зөһрәлә бөдрә. Һезнең зөфәр бөдрә булһа, безнең зөһрәлә бөдрә. Безнең зөфәр бөдрә булһа, безнең зөһрәлә бөдрә. Афариндар! Бик яхшы. Әйдәгез хәзер тавыш йылытабыз. Әзерһегезме? Афарин. Кунагыбызга нинде йыр өйрәтәбез? Кайын. Аккайын йыры. Тагы аккайын йыр. Безнең ил. Тамыр йондызлары. Тамыр йондызлары. Күрһәтә тамыр. Күрһәтә тамыр. Әйдәгез шул йырда өйрәтәйек. Әйдәгез. Итләйһегезме һүзләрен? Эй кыздар һәм малайлар, бер синдә калмагыз, тамыр күрһәтә тамыр, кинәнеп һез карагыз, тамыр, тамыр, күрһәтә тамыр, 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 карагыз тамыр, тамыр. Телевизор токана, балалардың күңе яна, ватис һәм тамыр тип, бар халык хайран кала, тамыр, тамыр, күрһәтә тамыр, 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 карагыз тамыр, тамыр. Афарин. Кунагыбыз безнең йырды ишетеп калмаһын. Сәлам дуслар, мен бүгін музыка тапшыруында мында қыздар егеттер. Исемің кім? Мәдинә. Ахин? Хомай. Ахин? Камила. Ахин? Батыр Урал. Ахин? Ахин? Тамерлан. Ох те, танышыма бик. Мен Илгиз Абдрахманов булам. Мен һезнең танышыма нык шатмын. Без дә бик шатбыз. Бүген Айым булам. О, айым, вообще молодец, син кала кенем. Һез тавышыгызга, тынығызга күнегүләр эшләп килдегезме? Ертең тордым да бүгін физзарядка эшләнем, потом физзарядка. Нимә эшләнем әле? Тавыш йылыттыңыз?
Тауыш йоттым. Тауышымды елтіп, сәйесіп алдым, потом күнігілдер сәніне келдім мұна әрге. Бек яқшы. Әйдәгіз біздің менен бірге күнігі өші бағай. Үретәгім мұн? Үретәм. Күнігі ұттым юлына. Біз бүгін ритмдар туранда үйлешкәз, біздің күнігі уғала тап келе. Хәдір мехірге көрхәтәм. Тын алабы танаудан. Тын алған вақытта қолдарыбы да шайтып ейілі. Һәм триоли ритмына сәпәкәйлейбіз. Хәдір көрхәтәм. Аңланық мы? Тынығы бүткәнсі, шылай тіп эшлейбіз. Мына 2 тапқыр. Башланық. Әйдәгі тағы бірді. Бірдің үндер сығарғаны келмей. Аңлашылды ма? Әйе. Шулай, фы. Адағында фы. Әйдәгі. Һәм триол ритмын дөрі тішерге керек. Бірінші. Әйе. Әйдәгі тағы бірді. Башланық. Афарин, триол ритмына эшләнек, хәзер 16-сыга эшләйек. Хәзер күрһәтәм. Дүрт тапкыр. Аңлашылды? Тағы берді. Әйдәгез. Тын алғанығы ишетілмей меңе. Тын алырға... Менің ешітілді ме? Жоқ, әдікілі ешітілмені. Тағым берді, әйдәгіз. Афариндар. Бек яқшы эшләнек бұл күнігі үдім. Хәтір біз һеҙгә үҙебеҙҙең йырҙы өйрәтәбеҙ. Бына һүҙҙәре. Ишкен бар мы? Һеҙҙән ишкенмейҙә. Әйдәгез. Әйдәгеҙме? Әйдәгез. Кыздарым малайлар бер үсектә калмагы, тамыр күрһәтә тамыр, нимәгә һеҙ ҡарағыҙ, тамыр, күрһәтә тамыр, тамыр, ҡарағыҙ тамыр. Шунан, беҙҙең йыр һеҙгә оҡшанымы? Йыр мына онда тигәндәй, ысыныр, яғни матур йыр ғәләмәт. Мен өйрәнгем килә, һеҙ миңә өйрәтәгеҙме? Әйдәгеҙ, бергә йырлайбыҙ, әйдәгеҙ. Әҙерһегеҙме? Әйе. Кыздарым малайҙар бер үсектә калмагы, Тамыр күрһәтә тамыр, кинәнеп һеҙ ҡарағыҙ, тамыр, күрһәтә тамыр, ҡарағыҙ Иләү кеүек дүш килә, Сәрәкият дәүләте тамыр, күрһәтә тамыр, ҡарағыҙ тамыр. Йоу. Хәҙер һеҙҙең Сират беҙгә йыр өйрәтергә. Минең шундай бер йырым бар, һин йылмаяһың тигән. Матур ғына йыр, ғәләмәт ныҡ моңло йыр. Йырлап күрһәтәйем һеҙгә. Һеҙ өйрәнәһегеҙме? Һеҙ өйрәнергә әҙерһегеҙме? Поехали! Мына һүҙҙәрен таратайыҡ. Аха, так. Һүҙҙәрен. Һәр береһенә шундай инде бит. Был һеҙгә, Һәр береһенә. был һиңә, был һиңә. Наҙгөл менән Тамирланға берәү. Ҡыҙҙар, егеттәр, минең йырым ул ауыр ғына. Әйҙә шуға тауышты йылтып алайыҡ әле әҙерәк кенә. Әйҙәгеҙ. Ярҙам итәм, әйҙәгеҙ.
Афарин. Әйдәгез, хәзер йырга күсәйек. Әйдәгез. Яралар улар, һағыштар юғалыр, ял итерһең менің құсақта. Бар дүниядан қалыр, һәм ғалам ұрланыр, біздің шул бәхетлі саққа. Тауларды артылып, кәртәләрді еріп, ұсыраштық, біденна ұсыраштық. Ядмышқа өсетіп, хистәрді ерітіп, үйеуді бір таптық тұрмышта. Ені елмаяғын, меңе қарап, көз ештәрін аша. Ені елмайып қына қарап тұрағын, ағыстарда қалған елдар аша. Ені елмаяғын, меңе қарап, көз ештәрін аша. Ені елмайып қына қарап тұрағын, ағыстарда қалған елдар аша. Афарин. Қалай тегін отып алдыға да қойды ол ерді? Хәзер ул йөрде нисә елда языр? Ол ерді бір ялдық 2005 жылда. Репертуарыгыздан һезгә иң охшаган йөр нинди? Біләмін, бұна мен яңа ер яздырам екен, ебет. Шул ерді бір адына тирахи ебет. Өрілдіремді тыңлайым. Бұл менен үшін ең яратқан ерім. Яңа ер. Бір адына өткәз, тағын бір яңа ер яздырам. Сыққан яңа ер мене әпет бөтәһенен нығырақ оқшай башлай. Һәм шулай мына Һәрбер ер оқшай. Һәрбер ер оқшай. Яңа вакытында ул айырылса нығырақ оқшай. Һәм вакыт үтә келә, ул бөтәһендә кимәленә тора. Нинди һезнең иң яраткан жанр? Минеке поп, рэп, фанк. Музыкаль инструмента уйнайһығыҙмы? Мин беләмме, мин бит гитарала галәмәт оста итеп уйнайым. Галәмәтне матур уйнайым. 2-нче класста укыганда мине агайым өйрәткән гитарала бер 3 аккорд өйрәткән. Шул 3 аккордты өрүдүрүп уйнап, өйрәнеп киттем дә. Хәзер миндә өйümдә шундай хәтер генә шәп гитара бар. Шул гитараман бердар иҗат иттем. Бүген бит утырам да, чикте ябам да, берәр күрмәгәндә музыка иҗат иттем. Бик яхшы, кызык. Гастрольләргә сыгырга яратаһыңмы? Галәмәт нык яратам. Нык яратам. Беләмме ни өчен? Чөнки унда сыккан, унда шул хәтлем төрле тамашасылар бер калага барһаң икенчесенә кайф. Минем бит исемем Илгиз. Илгиз беләмме мен аңлата? Илгиз гидүсе. Путешественник руса әйткәндә, башкортса ил гидүсе була. Мин Илгиз. Һәм мин нык шуа әсәймен атайым миңа белеп исем кушкандардыр. Мин шул хәтлем сәяхәттәргә яратам. Гастрольгә сыгу минем өчен байрам. Касан һезнең иң яраткан концертта булды? Иң исемдә калган концерт беренче концерт. Чөнки ул концертты 2004 елда инде Өфөгә килгән, беренче классын бөтеп битендә ебет. И телевизордың исендә беренче yerimde яздырдым да, onun ismi Алтын Мала дип атала торган. Бу инбәләк ай бу һава һылукай. И шул yerimнән шул кискеһен 2 октябрь көне ошында Сават Юлаев майданында унда электрге пятачокта асыл тантанаһы, пятачокта ябу тантанаһы торганы. И 2 октябрьдә студентлар өчен монда физ булган студентлар йылалар монда меңәрләп яшьләр и концерт куя торган. И шунда беренче тапкыр сыктым да шунда сыгыш яһадым. Шул бу инбәләк ай бу һава дип. И сәхнәгә менгәндә мине берәү дә белмәгән. Шул бер yerdə яланды төшүемә сәхнәнең артта уже монда где-то йөрләгән кеше автографлар мине көтеп тора иде. Мин йонлы булып төштем сәхнәдән. Шулай нык исемдә шул сыгыш калды. Калгандары примерно бер инде. Һез балаларны яратамы? Ну, әлбиттә. Нисек инде балаларды яратмаyan инде менә. Мына бит, инде матур кызлар, егетләр утырат, так что мин балаларны нык яратам. Һез балалар менән сыгыш яһагыз бармы? Бар, бар. Әллә һин дә минем сыгыш яһаган киләме әллә? Әйеме? Концертта. Әллә хәзер шунда. Сакырагыз битең. Сакыраймы? Кем булып сыгыш яһаган? Биргә яратаһыңмы? Биргә яратам. Әйеме? Ух ты, улай буга сине ту сакырмай булмай концертка. Сакырай мине улай булса. Матур бейме? Әйеме?
Все, үйләштік әйді. Она! Все. Сұраударыңыз бар ма тағы? Һез ниндәй уендар уйнайсыз? Телефонда мı ile kayda? Ha? Урамда mı? Telefonda mı, oramda mı kayda? Белегез. Belki zaten yaşını şunu yedirganım. Yaşını neş baktırır. Әйдәгез һез безгә хәзер рэп укып бирик. Прямо рэп оқып берейін. Все, мен бит Башқұртстанның атқарылған рэпері боларақ, давай. Сен менге бит бересің бит? Давай. Йоу, йоу. Шампия камал сықты бағарға бір неме алырға. Бір неме, әнеме, самауыр немеге, қонақта сақырырға, шәй сырырға. Һез нимәгә шатланаһығыз? Мен шатланам яңа кешеләрмен танышканда. Бүгін битінде һеҙмен таныштык. Evet. Миңа нык оҡшаны вот, ысын әйтәм. Һеҙгә белмәйем, но миңа оҡшаны. Һеҙгә оҡшанымы? Вот миңа тоже нык оҡшаны һеҙ менән бүгін танышыуы. Кешеләрмен аралашҡанда, минең күңелемә мин көс алам, энергия алам. Яңы белем минең өсөн асыла. Шуға күрә яңы кешеләрмен аралашыу мине һәр вакыт яңы энергия бирә. Мана шулай. Шатландыра. Шатландыра, куандыра. Яралар уңалар, һағыштар юлгалар, ял итерем минең ҡосаҡта. Бар донъяда ҡалыр, һәм ғаләм уҡланыр, беҙҙең шул бәхетле саҡҡа. Тауларҙы артылып, кәртәләрҙе ярып, осраштыҡ, беҙ йәнә осраштык. Яҙмышҡа үсетеп, хистәрҙе итеп, һөйөүҙе беҙ таптыҡ тормошта. Һин йылмаяһың, миңә ҡарап, күҙ йәштәрең аша. Һин йылмайып ҡына ҡарап тораһың, алыҫтарҙа ҡалған йылдар аша. Һин йылмаяһың, миңә ҡарап, күҙ йәштәрең аша. Һин йылмайып ҡына ҡарап тораһың, алыҫтарҙа ҡалған йылдар аша. Малайҙар берүсендә ҡалмағын, тамыр күрһәтә тамыр, кинәнеп беҙ ҡарағын, тамыр, күрһәтә тамыр, тамыр, ҡарағын тамыр. Бәләкәсә үрәтә, тайтулаҡты гөрләтә, иләү кеүек душ килә, серәкиәт дәүләттә, тамыр, күрһәтә тамыр, ҡарағын тамыр. Әйҙәгеҙ, мин һеҙҙе фотоға төшөрәм. Ҡәҙерле дуҫтар, беҙ бөгөн музыкаль кәрәҙҙә 2 йыр кәрәҙ ҡойҙоҡ. Оҡшанымы һеҙгә? Йырлап, шатланып, ҡыуанып йәшәгеҙ. Һау булығыҙ, осрашҡанға тиклем. Мине лә көтөгөҙ. Так, ҡайҙа бында? 1, 2, 3.